To pini neli APHLC IT cell ahin pen nangli 26 Duarbagori APHLC amaiphu nangli Ingti Sangho aphan neli ahin pen arjuponlang. Lasi non Karbi Anglong along BJP atum team pen latum interaction program pu labangso alangtum ajai mek enponsi along along constituency tin mate a-PS along setame alangtum huri dam dambomlo. Laso labangso aputhak nangliphan nangkarjuponji aphansi nangli labangso neli channel achatai along pen nanglitum APHLC Duarbagori amaiphu pen nangli peklar tha to Karbi arat aphan. To kardom, aphrangsi nangliphan setame neli kardom pilo, lapen ke do-an Karbi Anglong arat aphan setame, kebi kethe setame, kethe keding atum aphan setame neli pachini kangtung abang ke lalo. Non alom la BJP atum CM interaction pu program abang ke kopi pusi laso program kebi ma pu abangte arsikpik laso program kebi ke. Laso program kebi arsikpik mane akimi aphan kali he, akingno aphan. Kopi aphansi laso a-program kebi nangkok ma pute, non alom ilitum theklonglo je Meghalaya along kilometer 20 ke Karbi Anglong alongle ajon si non ta Meghalaya atum campaign setame vangbomlo, nangdobomlo pen haladak kachingthur amo anta nangklembom pulo. Lasi laso a-give and take a-policy ke Assam a-Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma atumsi, alangtumsi agreement ke kachetoklo. Laso apotsi halaso give and take pu alam abang ke setame ilitum Karbi Anglong aphan ke ale ave. Laso give and take pu abang ke kisuman abang ke Meghalaya alongle abang ke pu Karbi Anglong vanpo, Karbi Anglong alongle adhek pen adim abang ke hapu Meghalaya side dampo pu. Setame laso give and take abang ke kechetok abang ke Assam asor si kechetok, Assam asor si longle ke kepi nangji, Assam state atum si, ili Karbi atum kali. Setame non abang ke Karbi Anglong atum alongle apotsi hala Assam asor abang ke Meghalaya pen give and take a-policy setame lo kachetok. Laso apotsi latum chini BJP atum je laso aphrang aphrang non Meghalaya asor Karbi Anglong alongle ajo kachingthur asai amo nangklembomlo, lapen campaign pen ne ta vangbom pulo. Lasi laso rat atum aphan kosonsi hadak kepatengne dundet pen le hapu pen pachinidundetji ma, laso apotsi rat atum aphan pamanghu abang ke along along constituency tin meeting dodamsi kachingthur amo la konatsi nangketangte ma, kopisi kave ma, konatsi kechokche ma, phu keduk kelak arat atum government pen kerap scheme longlo ma longle ma pu laso public pen kechingki, kechethan, kechepare, pa kechimum pu alangtum program kedengpon. La ya lalo non alom laso angdeng ta isilo, la give and take Karbi Anglong alongle non Meghalaya along padunlap, laso Karbi Anglong arat atum aphan kepamanghudunlapji aphansi, kepapudundetji aphansi laso program kedeng. Pen isi abang ke PGR VGR. PGR VGR alongle abang ke eviction nangji pu abang ke APHLC atum le keningje chot kalilo. Pini ASDC atum ta pulo, lapen social organization atum ta ladak kethurpak pensi chesonglo. Laso apotsi pini laso PGR VGR alongle eviction nangkok na public a-pressure aphan kepave, pressure kepavedetji aphansi non lahai a-program kedeng. Ahokpet abang ke kopi pulo, pini Tuliram Ronghang CM keman atumi tumi dik le keman chot-ilo, ningkan isi hini le keman chot kalilo, ningkan 11 lo. Te ningkan 11 aphrang je Karbi Anglong CM alang constituency throk kachingthur amo do ma ave ma, alang chetheklongledet ma, kopi pulo alang chephuridamdet ma constituency throk ta, 23 ta. La constituency 23 ta alang CM ningkan 11 manelo. Setame alang Kachingthur amo pilong ma, pilongle ma, do ma, ave ma, pi apot chetheklongledun ma. Alangsi Chief Executive Member lo, alangsi head lo, council along kechari ke. Ante alang 30 department setame alangli ahat dolo, alangli chinilo, kachingthur asai angdeng deng ma dengde ma. Lasi lahai abang ke la rat aphan kepalu kechak dam ta pen moning election lo ke, MLA election lo ke. Laso pusi non abang ke kepachobei jan, kepachobei nang rat aphan kepachobei abang ke alangtum abang ke kachiherek damlo kepachobei ta. Sitame neli ako isi kachiningri dunji abang ke lalo, rat atum ta non apor ke nanglitum pini Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang ningkan isi hini vet kalilo, ningkan pho throk vetlo, ningkan si ningkan 11 an kele thulo. Lasi non apor abang ke alanglitum aphan, Outing Karbi Anglong atum aphan, ilitum kekroi dam ke mo avelo, kabisas dam ta mo avelo, ning kethe dam ta avelo. Laso apotsi non Karbi Anglong arat aphan kechak dam, ason ason kechak dam. Lake imang keman, imang keman ke imek bu nang aphrang along te ilitum abang ke ballot pen palong along tong ilitum tivoi pone, mante longle thak tong ilitum tivoi pone, lason nai, lasi lahai ke dream project pajat la. Dream project mane lake amang keman dam chot, pleng tai, pleng pe tai. Sitame pleng ple lake. Lasi lahai non Karbi Anglong pachingthurji ajatji pu ke fourth dream project pajat la. Kepachobei amang keman dam aphansi non lahai tumi program dengbo. To nanglitum ladak 26 Duarbagori mate APHLC amaiphu ahin pen Karbi Anglong arat aphan kepaklar abang ke ahokpet abang ke la Chief Executive Members Karbi Anglong Autonomous Council thihek pen CEM alangli Tuliram Ronghang abang ke alangtum la PGR VR alongle rat atum officer pilo, lapen non Meghalaya along setame halatum ahoi nangkepet mate camping vangbom pu lahai officer nangpilo. Lahai hai alangtum rat along alanglitum aphan officer pen mate problem pasorji aphansi lake avi tovar rat aphan kejapon. Lake ahokpet abang ke kepachingthurji aphan mate konatsi lang ke tangte kelele kepipe lahai aputhak le alangtum ke chelangdam kali lapusi alangtum ke puthip lo kedi. La, lake ahok lo. Lasi rat atum ke manghudunji abang ke manghudun nangnelo, manghudun nangnelo, lake nanglitum thekdaklo. Tuliram Ronghang kopisi keklem kedam ma. Pen non BJP atum non het jong alam ta sono thaklo. Penang an BJP atum kethan abang ke, rat aphan ipalu abang ke, alanglitum anghu kechingpu dolo abang ke chithrak nai. Pini alanglitum kehang abang ke no food, no shelter pu alanglitum kehang. Lahai alangtum slogan hanglo. Lake alangtum methang aphansi slogan iche. Lapen ke anti tribal tangho, anti autonomous state tangho pu pini BJP atum hanglo, slogan hanglo. Lake ahok, pini BJP atum aphan ilitum jongno nangkokji. No food lote, ting lote, kopi pulo ilitum Karbi Anglong along mane, ar BJP a party nangdunde te ration card nangpipe, sang nangpipe. Lasi penang an atum abang ke sang kelongdunde ta dolo. Ahok lo. Pini BJP a party pen badet atum, ASDC punoi, Congress punoi, APHLC punoi, CPIML punoi, hala ahokpet BJP aphan kekroikre, lapen Hemprek aphan aning kehang atum aphan abang ke sang a ration card ta amen thap ponpedetlo, Arunodoi ta thap ponpedetlo, ason ason keron kebak setame lahai atum aphan pi ponpedetlo. Lasi penang an abang ke ration card setame ene ene sang keron setame bag chepondun nak, sang chenonji pudun nak, lason ta dolo. Lasi no food ke ahok lo. Lake alanglitum BJP atum si lata kebengpo. Lapen no shelter kedo adim avedet. Lake nelitum aphan nangpu kali, padolong nangne pu abang ke. Alanglitum abang si lata padolong nangne pu ya. Keduk kelak atum aphan. Pini kopi pulo laso alam pute. Pini hem ketangte PMAY hem ketangte hajar hajar. Nelitum theklonglo, Karbi Anglong lo. Komantu tu pen lone ahem kekim. Ha 2021-22 along pen ahem tangte ta 23 along, ha 20 along, 19 along pen ahem tangte ta dopik la. Lasi ilitum dak Duarbagori along mata theklong, komat hem, hemso poisa chopila, ahem tangte bengan bipikok. Lasi lahai Keduk kelak atum abang ke government pen ahem pivek tame hala keron ahem chedolong tha, chedolongle do thai ave. Lasi lahai abang ke ahok lo. Alangtum chipu abang ke lake do thak, do thai pavedet nai pu. Alanglitum si kepado thai kave keduk kelak arat atum aphan. Nelitum aphan si nangpado thai aveji pusi pu. Dim klong chak nangne pu. Alanglitum si Karbi Anglong arat aphan dim klong kechakche Karbi Anglong arat aphan. Lapen ke pini alangtum anti tribal pu slogan imari. Alangtum si anti tribal BJP atum si. Kopi pulo pute ladak ilitum thekdam longlo. Pini nelitum APHLC atum ke tribal te chingrum nangji pusi. Kechekebe atum voter list ingthan nangji. Lapen ke kechekebe atum vote nangpajokdun long nangne. Lapen ke election nangpathurdun long nangne. Trading license ingthan nangji. Lapen ke patta ingthan nangji pu ta nelitum APHLC pensi puchot ke. Ante pini BJP atum laso alam ningje ma. A CM masi ladak ke vote thur longle tangho. Pini trading license ingthan longle tangho. Election nangjokdun longle tangho pu ke lake. APHLC atum kepachobei pu alam te alanglitum ke ningje rong ke. La mane alanglitum te lata anti tribal. Alangtum. Pen anti autonomous state setame alangtum lo. Pini Hemprek kehang along kekam khedun setame alangtum si kekam khedun. Kopi pulo pute pini 244 pachunvek nai pu setame APHLC pen, ak pen ASDC along setame, Congress along setame ahokpet aning kehang atum amonit atum do. Halahai atum amonit kachesong atum aphan kopi pulo ante pini Team Karbi Anglong atum si chinek hulu rong ke. Dharna kedodam memorandum kepiji aphan setame permission kipipe. La mane alanglitum abang ke, alangtum si Hemprek kehang along kekam khedun ke alangtum BJP atum si kekam khedun.